аш не болды. Короче, зата бебе. Сен жата бебе өст. Мен міне өзім, короче, затымды қойып қойдым. Денемді типа ана жерде зат қылып. Типа нау, бірақ нау манекен қойын. Сен бірақ шынсың. Е, қозғалмасын. Бір түрлі екен, жерде күннің астында шақ шиіп жатқансың. Дем алып жатқан көрінді, бірақ оны нұрлан білмейді шығар. Короче, йоу, бәріңе сәлем достар, сіздермен біргемен дейлинг қалайсыңдар достар. Короче, скриннен көріп тұрғандарыңдай, мен осы екі ай бұрын бір рет түсіргем айшуаққа хера білмеп бірәнген айшуаққа кеше істеген ең ол сенбейді, Нұрлан болса білмейді. Короче деген бүгін мен сену үшін Нұрлан ана жерге айшуақпен өзім типа өлігімді оқып қойдымда өзім мынандай қорқынышты хера білмеген скрин киіп алдым. Короче бүгінгі план бізде Нұрланға пранк істеу. Нұрланға менде пранк көп болмады, мен айшуақ жатып че там айшуақ анау дейлинің өлігінше өткендегі менің видеомдағы өлік бар ғой, соны барып қазып алып әкелдік қой. Мал. Короче, достар, біз бастай берейік. Қазір деген, короче, бүгін бізде мынандай мод бар. Бұл бұрын болған біздің каналда. Так. Так, Нұрлан жүр іште, достар. Главный төменге түсіп көріп қоймаса оған. Достар, пока видео басталам дегенше, мен барып ана жаққа погодан істеп берейін, достар. Бетер. Все, достар. Все, все, енді бастай беруге болады. Кеттік, достар. Так, кішкене тың қылайық. Так, достар, таң қылып тұсаймыз. Қатты прям енді бұндай түн керегіміз сияқты бар ғой. Видео өтпей қалса тағы. Таймсет 7000 қойсам. Или хотя бы 10000. Ой, емайналыс, слишком түн болып кетті. По умолчанию қойық та. Так, примерно 14000 қойсақ. Аджо. Достар, короче, таймсет істеп алайық. Мен достар, күн батып атқан кез. Жа, погода қайда жоқ болып кетті. Так, мынаны бүйтіп жауып қоямыз көрінбес үшін. Ойбай, ойбай, достар, торнадо болып кеткен емес. Все, торнадоны өшіріп тастадым. Мынандай жел болады, короче, қатты жел. Так, ужин заттар ұшып кеткен біздің үйдің заттары бәрі, достар. Нұрлан жоқ, көріп қойын деді ғой мен. Так, достар, Нұрланды аңдаймыз. Не видим шашлайықты. Нұрланды аңдайық, достар. Не істеп жатыр екен? Йомай, достар, жорстко жаңбыр болады. Так, кеттік, достар, үйге кіріп кетейік. Так, Нұрлан не істеп жатыр екен, барып қарайыншы. Кімнің есікті ашқан? Типа жермен асылып кетті, достар. Далада еба жаңбыр жауып отыр. Мынаны қараң, ема, достар. Емайо, далада не отыр е? Банағана тәртін болып отыр еді ау. Нем ну? Емайо. Нұрлан! Нұрлан! Не? Дейлен бұны? Айшуақ айқайласай. Дейлен? Так, төменге түсіп қарап көрейін, не отқан? Так, жүрді бұл түрлі дыбыстар шығып отыр. Үру бақырды. Дейлен сияқты. Так, даладан бақырып отыр ма екен? Так. Ну где? Дейлин, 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 айшуақ, тұрындар, Дейлин, айшуақ. Емайо, не болған наарға, кім наарды соқып кеткен? Дейлин, ұйқыдан тұр, айшуақ. Достар, мен өліп қалдым, типа. Дейлин, Дейлин, емайо. Емайо, не болды наарға? Наарға не болды? Емайо, погодаға не болады ауа райына? Емайо, телефон звондау керек милицияға. Так, звондап жүрейін қазір. Так. Блин, сеть стомоятор. Ну кам, ё-моё, чё за? Хера брин, пак кам ну. Псс, бля, кит ты мне хаштам на жахтан. Так, псс, бля, псс, бля, псс, бля, не укыт ну. Чё за фигня, ну и. Жахна мамаган, жахна мамаган, жахна мамаган. Жахна мамаган, жахна мамаган, жахна мамаган, кр, сайтан алгар. Кит ты мне, достар. Чё за фигня, ну, дост, ё-моё. Ё-моё, да иди на шахту, утриген солмане. Так, хаштам, я хаштам, ванныга. Так, толпай. Достар, короче, бізге реалистика үшін үйді жаруға тура келетін сияқты. Походу үйді жарам мен, достар. Кейін жөндеу алам, достар, бұл копиясын алып алып. Сонымен жөндеу ала салам. Қазір, достар, үйді жарамыз. Йо-май-йо, достар. Пранк үшін, достар, сіздер үшін ютубер үйін жарайын деп атырмын, кейін қайтадан салуды айтыңызшы. Так, пока огнеметпен. Бірақ зенитті алайық та, достар, кеттік. Мұндай. Не отырмын да.
Кім ну ажырса отқан? Шық шығын, шық деме, кім екен, кім бұл? Шық давай тез, кім сіне? Шық дейсім ба? Осы, ұқ дей... Мә, өл, өл, өл! Өмейді ғымна, ёмайо! Ёмайо, чызы не отыр мұнда? Че за фигня? Өл сен! Ёмайо! Оны маған атып атыр еще. Так, блин, маған кетіп қалу керек, бұл еден бірден етіп. Так, достар, мұнда тайын тұғайық та. О, че за... О май гад! Ё-моё, имді сындыр жүрдіғым, но... Қаштым мен! Қаштым! Қайқа қашып көтті? Сайттан алғыр. Мұнда кел, ау, атам есен. Мұнда кел! Мұнда кел! Құлат жүрдім, достым. Ұлан, құлат жүрдім. Мән саған! Кәк бұрса! Тұлып қалу керек мамында. Кәк көрмен тау алмайды ол. Тұлып қалам кәй жақсы етіп тұрып. Блин. Так, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Ұлан! Жоғара кеттім, жоғара. Жоғарды, жоғарды. Толқып қатын жерлер көп. Ұа, блин, көріп қалды қайтан. Так, тұрса пока тұрай екен, Нұрланды жылатамыз. Так, палтин алуамыз да. Так, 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 так. Қайда кеттім, Нұрлан? Нұрлан қайда? Жақындама маған, жақындама маған. Секірем қазір. Қаштық, қаштық. Так, достар, Нұрлан ұсталайық. Так, ұсталуамыз енді қиындаймызға. Сәлем, Нұрлан. Кімсін сен? Мен Хебебринмін. Не керек саған маған, менен. Ойбай, достарында базу кәшіме кіріп кен ол. Маған сенің жаның керек. Керек емес. Ема, достарына жаңбырды қағын жос көп тұр ғо. Тиспеш маған, тиспеш, тиспеш. Ақша берем саған. Либо өлесің, либо менің қолым бол. Сен бі өлтірген дейлеме айшы уақыты. Не қатпарыны барғым деп тұр ма? Мә саған, ақша. Өлтірме мені. Мә саған. Испиш маған. Жәрек, достарым қасына барғым келем дейсің қо. Жоқ, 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 жоқ. Ана әлемге аттанасың ба? Жоқ. Жоқ, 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 керек емес. Керек емес, керек емес, бро. Кетсі тұр керек, нашыдан. Жезірек, кеті керек. Өй, қайда ғашып барады? Так, так, достар. Так, достар, маған кәп бірдеңені өлтіру керек. А, достар, міне, нәрдеме типа кәм Нұрлан полицияға звондау керек қо. Так, тек звондады ма, или мана звондайын білатып ет? Так, полиция звондау керек, маған полиция звондау керек. Так, 9-1-1-1. Все, болды, қаз келет полицейский. Полиция көмектеп те өлесін бан. Так, ану, әл жүр әні. Так, достар, мұнда кә, вертолет қоямыз, типа полиция келген қолып. Так, так, так. Так, мұнда вертолеттар қойық, екі вертолет бақылық қойық, достар. Ойбай, ұнда вертолеттар, Нұрлан қатып атыр қо. Давай, тұсап кән, Нұрлан көрже, типа вертолеттар тұлатамыз. Йо-майо, вертолеттар әні, кеатыр. Келеатыр вертолеттар. Йо-майо, вертолет сынып атыр. Ё-моё! Ана! Осы бірем ұлаттыр! Давай, екіншісін енді Нұрлан... Эй! Ана ұқты айшуақты зомби ұлаттыр! Так, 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 айшуақты зомби ұлып кеткен. Ё-моё! Мына вертолет қайда ұш? А, оны жаттырады ме? Так, Нұрлан қашып бұрыт, айшуақты жағы. Так, қайтты ана жеп келеді ұл. Эй, сен де пайтыз шақыранды өледің бе? Көмектемейді оны. Испиш маған, пожалуйста. Так, достарым, не қойсам болатын, да? Чужой лап қойынандай. А, Нұрланға чужой жөбен, достар, дерс қуат. Мә!
жоқ, тиіспеме. Мен сені құтқарып қалдым. Йо-майо. Не керек саған? Менің қолым бол. Әйтпесе мынаған сен жемтіп қалам. Все, болды. Бол, тиіспеші маған дек. Өлімдер епті. Сен неге өлмейсің? Себебі мен творческий дамын ғой, короче. Құлым болам, тупой жынды. Я дейлін сен ба? Жоқ, мен херапеймін. Түу, болды, шау, полиция тұқпайдын болды. Кет шару. Ой, байда, кім жой жүргін әзірді? Кет шару болды. Ну, өтірік ба, ну, муляждар ма? Өтірік ма? Айшуақ тұрай бер, болды, сөу. Айшуақ тұрай бер, болды, түсіндім. Өтірік болған, түсіндім, Йо-май, үйді неге сындырып сандыр, қуасындыр ма енді, пранк үшін? Еба, біліп қойдым ма, не дейін? Біліп қойд. Ой, мәр. Жаңбырдың атында қат қалдың ба, шуа. Қом, дай камерада лаймен қат қалды ғой, балшыққа. Йо, тупой. Айшуақ, не істеп тұрсаң сен? Істеп тұрсаң нан? Өкітті. Йо, бірденгенмен аттың. О, не өк болды? Жоза. О, мен алып көтті. На, айшуақ, не сеп тұрдым? Эй, нал не? Йомай, достар, пранк бірден алып көтті, достар. Короче, осы мен видео аяқтатын айшуақ бірден қатып қалып, нанғарайын. Сап-сап, көп жылысыр осымен видео аяқтылады. Қаз айшуақты емді оған сұн кейін жалғасырам, давайды тұсын.